lang kami, guys. Jemo. Nagpalit na ng ano eh. Putang ina. So many. Oh, yan dami na, beshi. No. A out. Ay, no. Hindi. Sige po, labanan natin. OC. Dito sila. They're coming. Naklingi, ready? Tingin sa choka. Hold. Defensives. 3, 2, 1, let's go. Clap nyo to. Nasa likod. Nice one. Nice. Oh my God. Panalo tayo. We win this. Chase them down. Chase them. Ginagawa nila. Nalalabas. Putang ina nyo. Sabi, pre, natatakot sila. Putang ina, wait. Ano ba yan? Tingin. Kunin nyo to, yung tank. Ano, pre, wipe na kayo? Paglabas ni tropa, Gagi. pre. Ano ba naman yan? Ay, sana all panalo. Okay, it's time to Back na. Wag nyo na bigyan. Back na yan. Putang ina nyo. Exit na to. Bye-bye. Dami lakad ni surot, girl. Mukhang puno na. Lakad yes. May naka-gloves pa sa Northeast nakatingin kayo. Okay na. Tara na. Meron pa sa Northeast. Aim star, uy. Ayaw nyo na. Labas na tayo. Dito sila. Labas na tayo. Dami nito. No. Isa pa. 3, 2, 1. Sige. Take. Putang ina nyo. Gusto nyo pa. Gusto nyan. Putang ina nyan. Get him. Great, you. Go. Maklingi manghuli ka, ha? 2 seconds. Ready? Tingin dito, sa nature. Hajime Mashte. Brazil pa. Iiyak ko? Double stand? Cooldown Guy. Dalawa to, pare. Ay, ano. Hold nyo tong position na to. Wala maghahabol sa malayo. Ito yung healer pala. Aldo want shit. Ano nyo? Healer. Yung punish nyo, yung healer yung punish nyo. Ito. Yung nasa akin. Mismong nasa akin, pare. 3, 2, 1 on top of us. Kill that one guy. Dead. Okay lang. Yung healer na. Balik sa healer yung damage. Ignore everyone. Balik sa healer yung damage. Healer lagi. Healer. Nice. Loot up. Pakiloot. May 3 pa sa baba. 3 pa yun sa baba. Tingin sa akin. Kaso may healer tayo yung star, ha? Maklingi lap. It's okay. Grabe naman si dude. Di ko naman alam dude. Blackpink up lang. Clap on healer. Ay, sorry, shit. Sorry. Ang layo nyo, hoy. Back. Sige. Yo, salubungin nyo. Support nyo sila. Ratter lang kami. Okay lang. No one gets left behind. Mohana means The Blackpink ka pala. Bakit? Para lakad na tayo. Sinabi mo, get him. Ay, sorry.